Galkonpa chan jat jat chu thil ngahpa jong chang tei ding ahi. First Samuel bung 30 chang 24. Hello, sopite ho, tunin David thusima kon kihilna theitah thusim khat ana ngaikhom kit ute. Hiche thusim hi First Samuel bung 27 apat bung 30 sunga kona kiladoh thusim ngeitah ahi. Hiche phat laiya hi Saul lengpan David chunga sumsel engset anei jeh a David chu tha ding atileh, David chun sepai phabep ana kipuija Saul anga kona ana jam lele phat lai ahi. Nikhat hi David akigelin, Saul in la eitha tei ding ahin, Philistine gama jamlut leng phapen inte. Chutileh Saul in Israel gamsung eihol dan tin kahuhdoh pen ding ahi, atin, aloite sepai 600 le a inkote chutoh ajite ni Jezreel khoa Ahinoam le Karmel khoa Abigail toh apetpet in Gath lengpa Achish henga ache tauvin ahi. Hichun Gath khoa David jamlut Saul lengpan ahetdoh phatnin aholkhoh tapon ahi. David chun Achish jah a aseijin, kachunga nalung alhaija namit vetna lungset kaum theileh, hiche kholen ho lah a hin kachenna thei ding mun khat deipen. Ajeh chu lengpa nang khosunga kachen ding chu kakiphalam e, tin aseitan ahileh, Achish in David le amite chu alung asen, Ziklag khopi chu David le a inkote chenna din anapen ahi. Amite Israel ten hibanga vetdau chu ahinkho lhum keijin kakin bolin pang nante, atin aseitan ahi. Chule David chu Philistine gama kum 1 le lha 4 ana chengin ahi. Phat chomkhat jouvin Philistine miten Israel toh kisat dingin asepai jouseu akoukhom un galkon din akigo tauve. Hichun Gath lengpa Achish in David jah a, nang le namite in neipanhu diu kadeije, atileh, David jong anomin ahi. Hichun Jezreel phaicham tuinah phunga Israel ten ngahmun asem laijun, Philistine ten asepai jouseu Aphek khoa akhomun, Philistine lenga chu aloiloi 100 cheng, sepai 1000 cheng toh ahung kitoldoh cheh un. Chule David le asepaite jong anung lama Achish lengpa toh akitol thauve. Philistine gallamkaiten David le amite chu amudoh phatnun, hiche Hebrew te hikoma ipi bol hiuvam akitiuve. Hichun Achish in, hiche hi David, Israel lengpa Saul vaipo khat ahi. Kakoma ahung umna asot tan. Kakoma ahung lut nikho apat athemmona imacha kamudoh khapoi, ati. Ahinlah Philistine gallamkaite Achish chunga alunghangun ajah a, achenna dia napeh khosunga chun hichepa hi nungsol loijin, eiho toh lhonin galmun hung theiponte. Gal kisat pet le eiho joh eisat uva, apu Saul lungdei joh abol ding ahi, atiuve. Hiche David kitipa chungchanga hi hilou ham? Miho lam uva la abol uva, Saul in asang sang athatnin David in vang sang som sang ja athatne tia anasei u chu, atiuve. Chuin Achish in David akouvin, nang toh gal isat khom ding kadei lheh jenge. Ahinlah lengdang hon ilhon diu pha asapouve. Hijeh chun lungmongin in lama kile kit tan, alunghimo nau imacha bol dan, ati. David in, kapu, thil dihlou ipi kabol am? Nasei banga nakin kabol pat nikho apat kathemmona mudoh lou nahileh, kapu le nang kalengpa nang toh lhona namelmate sathu ahi iti kahung da ding ham, atileh, Achish in, adih nai, Pathen vantil kitah banga kitah a kagel nahi. Ahivangin lengdang sen galmuna ilhon theilou diuva asei joh ahitai, ati phat chun David le asepaite chu achennau Ziklag ahung kile kit tauvin ahi. David le asepaite galkona apotdoh kah un, Amalek ten Judah gam lhanglam gamkai abulu uvin, Ziklag kho asatnun, kho ahallhauvin, numei jouse khenbehelin ana kaimangun, koima vang athat pouve. Nini jouvin David le aloite galmuna konin Ziklag ahung lhung tauvin ahileh, kho kihalvam, aji achateu numei pasal kikaimang sohhel ahung toh tauve. Hichun aji acha chanlo hela um aloiten David chu selih jeng dia agel phatnun, David alunggim behseh jeng tan ahivangin, Pakai a Pathen in atilkhouvin ahi. Hichun David in Ahimelech chapa thempu Abiathar jah a, thempu lengban hin choloijin atileh, Abiathar in ahin choi tai. David in Pakai adongin, michom ho del leng gaman jou nangem ati. Pakaiyin del in, man in natin sohchang ho jong huhdoh nanate atipeh tai. Hijeh chun David le aloite mihem 600 jen akipatdoh paiyun Amalek te chu anungdel tauve. Hichea chun sepai 200 vang achol behseh uva Besor lui dung galkai lel ahitah jeh un, hiche muna chun aumden tauvin, David in asepai 400 chu apuiyin akitol paipai uve. Hichea hin David sepaiten Egypt mi khat ahin manun, michom ho umna mun adoh uleh, aman David jah a, neitha lou ding ahileh, amaho umna geiya kapui thei ahi, ati jeh chun, David in, nathat ponge, michom ho umna gei neipuijin atin, hiche Egypt mipa chun David le asepaite chu michom ho umna gei ana puijin ahi. Hichun michom ho chun Philistine gam le Judah gam sunga achomdoh u thilkeu simsen lou ho kipapinan golnop abolun, muntina akithethang aneuvin adonun nomsatah in ana um uve. Ajing khovah in David in anokhumin nilhah geiyin akisatpin ahileh, gollhang 400 bang sangongsang chunga jamdoh tilou, adang khatcha ahingdoh umlouvin David le asepaiten athat tauvin ahi. Hichun David in Amalek ten achomdoh jouse le amimot jouseu ajite ni geiyin akinunglah soh keiyin, imacha jong amangden umlouvin David in asepaite jite le chate jouse le Amalek te chomdoh thilkeu jouse ahin nungpoh kit tai. Hichun asepaiten bong ho, kelngoi ho jouse le gancha jouse amasang uva ahin hoipeh un, hiche ho hi David a ahi atiuvin ahin sampeh peh uve. David chu chol behseh a Besor lui dunga umden sepai 200 henga acheleh, amaho jong David le asepaite lamto din ahungun, David in kipahtah in salam abolin athil hin chomdoh ho chu amaho jong kibanga peh ding ati. 1 Samuel bung 30 chang 21 na. Ahinlah David toh galkon khom mi lungneo le mi sumsel phabep chun, galkona bon hung panglou u, imacha chang thei pouvinte, ajiteu le achate bou kilah uhen, tin asei tauvin ahi. 1 Samuel bung 30 chang 23 na a hitin David in aseiye, kasopite, Pakaiyin eipeh u thil ho chunga hitin bol thei pouvinate. Aman eihoidam uva, michom gamte chunga gal eijosah u ahi. 1 Samuel bung 30 chang 24 a kimu bangin David in, mi jouse kihom cheh ding ahi, neh le chah ngah dia in um ho jong galkonte chan jat jat akilah diu ahi, ati. Hiche nikho a pat chun David chun hiti hin chondan ana semin, tuni geiyin Israel chunga chondan in amang jing uve. Chule David Ziklag kho ahung lhun phatnin, gala achomdoh thilkeu phabep chu Judah lamkaite le agol apai ho athotnin hitin aseiye, Pakai melmate a kona kichomdoh thil phabep nangho din kahin thot uve, ati. Thil ho chu David in Bethel, Ramah, Judah lhanglam gamkai sunga mite, chule Jattir, Aroer, Siphmoth, Eshtemoa, Rakal kho mite le Jerahmeel phung mite, Ken mite, Hormah, Borashan, Athath chule Hebron kho mite ana thotnin ahi. Hichea David in thil ana thot ho hi asepaite toh akilonlena kho ho jouse ahi. Hiche thusima kona jildoh thei chu ahileh, 1 Samuel bung 30 chang 24 a David in athuseidoh alunggel ho hi, mi jousen hitobang hin lunggel thei cheh leuhen, ilah uva chamna le lungmonna, kipana, kilungkhatna um thei ding ahi ti hi, hiche thusima kona jildoh thei le mudoh thei ahi.